Aprang si KARDOM kadu kavi afanta lapen nilimen la kia vinasteron lapen nonali tum kilang bom labang ke Karbitich 2.0 YouTube channel lo kadu kavita chini puthai lo lapen pinia bang ke Assam police warengawar saya puthak si labangso video lo nali tum pan nang than pachini ikpon ikpo lapen labangso Assam police recruitment labang ke pining afanali muning mate 2023 afansi non pen mane thiek pen nili sonsoni nang than pon ik pola bangso a video long la sinali tum la bangso YouTube channel long jong si nang kahomri milang polte ala subscribe pu tok dui dak nali tum berek denon la pen adu hes tame bela jan hat dui dakta nali tum bertu denon na la polte ajada son ajada update le nili la bangso YouTube channel long upload tame nang li tum kilang long da prang ya fano tang te padra depin pen la Assam police la bangso requirement aputakle thiek pen lang pononang lapen thiek pen lang pon lanang la Assam police requirement mate Assam police sureng war sai muning aparman apandak thiek pen lang pon lanang lapen ali tum description name lapen details lapu rvra nali tum dak details thek pon long ikpo lapen nilista mi thiek nang than pon ikpo lapen board name bang Assam police department lo lapen name of the post bang constable driver SI lapen kapre ka sondak pelana post dui lapen da category bang recruitment lapen nali tum recruitment ateng lapen number of vacancies bang da various mate non dak pon pelang lan ansi pi bang kes tame non January morning January pen lote dak update long ek pun nali tum notification long ige lapen application mode bang online lo ka apply ning lapen job location bang Assam lapen nali tum labangso police Assam gov.in labang sodim dam pen stamina litum lang dam ikme lapen humri dam ikme lapen job type bang dak Assam government police lo lapen penaan dak lason ke tok pontolos tamini lil an bang napik lang pon pen dat po lapen Assam police recruitment eligibility criteria bang dak lang ponona na litum dak thek ponang po the first thing we can think before applying as I qualify to apply Assam we have the provide the Assam police eligibility requirement is answer that is the piece lapen dak physical measurement test mate PMT da en pon pola pen physical efficiency test mate pet stame da en pon pola pen medical examination lapen interview documents verification ateng sidak select pon ikpo lapen age limit bang constable polta 18 to 25 an labangso arlo an arta abang phu mate abang fitum jogdon iglong po lapen sub inspector communication pulote dak 20 to 24 ang bong molom abang phukal te abang phitum apply don ekpo long po lapen education qualification dak chithandam lopulte constable 12 grade diploma 12% ame lapen sub inspector bangke graduate nang po lapen da engineering asap so pen degree en nang po lapen degree in commerce sofi grade lapen lower dak office page on apan 8 to 10 le pasanta dak chok iklo lapen stame lason dak to teng bangke bang post tame ako dak kopini paprek lang mine nalitum mo notification bang long da prang pon hili upload ikpo jong silong lopulote lapen dak selection process da dak tok pon iglo for sub inspector post written test mate pad PST and pon po verification documents lapen for instance computer extra curricular activities lapen final merit list dak pipon po lapen for stenographer grade 3 post upon written test practical test lapen ethnography test lapen physical fitness test lapen viva voice test lahai pensit dak lahai kadu ka ves tame dak select pon fan lahai en pon lapen Assam police requirement eligibility nalitum dak lang igon eligibility pen tanili nang pula Assam need to be the resident of Assam India mate application ki jog dunia abang phitum Assam arlu abang phu mate abang phinang pola pen 18 years pen ki kom ke dat nang pola pen 18 years pen ki ong tumang senang po la pen for the force snogar forester in lower age 21 years anang pola bang so we can say pus lang bang la pen SC and ST candidate get age relation 5 years da banalitum thek polong ikpo lapen any candidates with the only SSLC completion certificate without home guards training certificate NCC
certificate cannot apply the above mentioned post las daga son tok pon la ben physical efficiency test bang kadak nani tum lang pon igol la an details ban lin nang than pachini pon o edat podak pen na pen ka apply ni a process bang ka do ka veda thek lon mola me ke thek akayang se pot la se ni dak apply ni a process panon wang ta wang velang sta me dak tok pon do la ta ni lin nang than pon pedat pola bang ke la pen cái planning bằng online nó là phải non đặt notification bằng long đáp ràng pon nali tum trong hong exchange non là phải notification trong xin li long lo pol nali tum sta me thek mon longi là phải lang long ek pol là phải nali tum ta la son details lying pol nali la bang so video description long sta me la bang so article la link bang nili pic dat pol là phải nali tum ta klar dak pen lang pon long po lala pini bang nili la thiak pe sta me nali tum phan nang thania phan se la bang so video bang bunai iglo lason a video nali tum kilang long veria phan labang so YouTube channel banali tum subscribe igon la pena do hes name bela dan ida kanali tum ber pon igdan la la pulte ajara son le nili labang so YouTube channel lang upload tame nali tum lang long pola ben update kilong ig veria phan tang te pinia video long bang lansing ton jong jedat pola se do me thak me ka do ka ve karbiti 2.0 YouTube channel kilang ra do an fast tame nili pen kardom